Me a ungil tutau el mei er a rokui el chad er a Belau. Kuk mo sebechir el tune in el mei er tia el tokubets el program er a TMC. E a okiak er kemam er chelecha el sils a Vice President Arnold Oilouch. Kme da sengkio me aki kmal mo ungil a rengmam el mo sebechel a ngka el Vice President el ngii a candidate el mo er a President er a beluu er a Belau, lambang er ngii a number one. El mo lmuut el me olecholt er a osengel me a uldesuel el kirel a beluu er a Belau er a klukuk el bong. Le sengkio a ongeru el ureor e ngii a reterung er tirka el teua. Me ng aki oumera el uasei ng klou a belkul el debsa klou el techall me lluut el mengedecheduch er a rechad er a Belau el rokui. E kid a mla mo medengei ikel mle uldesuel me a cheldechedechal e ng klaumedengei er kemam a rechad er a TMC, a Vice President Arnold Oilouch a mla rotechii Belau el rokir el odereder a ikel ngii a ngar er a uldesuel. Ng di ki oumera el uasei ng kirel el chelecha el taem el ngar er a rekeblimiu me ngii el ngar tiang, e de chedecheduch directly on one on one. E aki msa techall me mengedecheduch er kau el mo sebechel el ouchais a ikel mektek er ngii le ng sel klaumera er kemam e Vice President el mo er a beluu er a Belau er chelecha el sils a klukuk a meringel el beluulechad a bo desiseb er ngii. Me ng kirir a rebek el chad el kmal mo ungil el rongeseterir a rechad el ngar er ngii a klemeriareng er tir el mo er tia el obis. Me ng mo sebechir el ungil melilt. Me ngike el mo mengilt a oba blessing er a beluu er a Belau. Sei kid a, aki mkora oumera er ngii el tekoi e kmal dmeu a rengmam el mo sebechem el me ousbech er kemam e kede share sei kid el idea. Me ungil tutau el eko er kau, e bai kudersii a olkiung el eko er kau me kede mo er a ikel di teleteled er a ngar er a mong. A lsekum ke mo mengedecheduch e ngar er ngii a kora kerik el oika, di kungechak er a mlengel. Ng di tia el ta el sikang er kid, a ta el sikang er kau. E tiang a live er a beluulechad el rokir. Sei that. Sei a sebechek el dulii. Tirke el rokui el chad er a Belau el semeriar el omes er kau, a omes er kau er chelecha el taem. Olkiung el mei er kau. Mada e kmal ungil tutau el mei er kau e Rebong er a Idung. Dirrek el kmal ungil tutau el mo er tirka el staff er tia el TMC. Kom mera el mesulang el provide er a kmal ungil service el mo er a rechad er a beluu er a Belau. Kede omuchel el mereng a sulel a Rubak el Dios er tia el kmal ungil sils er kid. Dirrek el osisiu el taem e ng melemolem el ua lak a tia el rakt er a COVID-19 er a beluu er a Belau. Me kede dirrek el mereng a sulel kirel sei, me aika el mla mo merek el klebesei, e olengit er a Rubak me ng melemolem el omekngeltengat er tia el beluad el merael el bedul uchei. Dirrek el Rebong er a Idung, a beluad er a Belau a mesisiich a siukang er ngii el beluu. Me ng soak el dirrek el omuchel el osus er a Ibedul, me a Reklai, me a rubekul Belau. Dirrek el Bilung, me a Ebil Reklai, me a remechesil Belau. Dirrek el mo er a chetengakl e kuoll el President Remengesau, me a reministers er ngii. Dirrek el mo er a President er a Senate, me a rokui el senators, dirrek el mo er a Speaker er a House of Delegate, me a rokui el delegates, mo er a regovernors, me a rokui el chad er a olbiil er aika el tacher me a kllolem el state er a beluu er a Belau. Sola e ngii a dirrek el ousbech er tia el techall e kmal osus er a ungil tutau el mo er a Alan Seid, dirrek el mo er a Johnson Toribiong, e dirrek el mo er a Surangel Whipps Junior. E kede ki dmak el remurt e Rebong er a Idung, e ng di kemam a di osisiu a moktek er kemam el teuang. Ng somam el mo oureor el mo er a rechad er a Belau el mengedmokl er a beluu er a Belau el mo lmuut el mo ungil er sel dengar er a chelsel er chelecha el sils. Sei kid a blechoel el goal er kid me a rechad el remurt el mo er aika el olsechal el buai. E sel ngii a tokubets el sus er ngak e ungil tutau er ngak a mo er a rechad er a Belau el rokui el ngar er a Ngcheangel el oterkii er a Techobei. Me a redirrek el kuk ngar er a ikrel Belau el mo sebechir el kuk ngar er ngii a teletelel el obengked er chelechang, me a lechub e te kuk mo omes er tia el program er kid er a uriul. Sola e ua ikel mdilung e Rebong er a Idung, sel bo kumes a calendar e ng kmal di medechel el kung a eua el klebesei. E ngii a mo er ngii sei kid el primary election er a beluu er a Belau. El di kemam el teua el kosia el mo er tia el obis er a President er a beluu er a Belau a mo er ngii a sengkio el kiram. Me ng soak el ousbech er tia el TMC, e dirrek el kuk mo kmung a ikel kora ulebongel el klemeched, me a dirrek el ongtid el mo er a rechad er a beluu er a Belau. Me a kumuchel el uasei a mereng a saul mo kmung a ikel kora aika el mla mo merek el kmeed el 12 el rak el ongtid el bla dedak er a rechad er a beluu er a Belau. Kid me a rechad er a Belau el rokui. Me a kumuchel el uasei a mereng a saul mo kmung a ikel kora aika el mla mo merek el kmeed el meruul a ureor el mesebechakl er tia el beluu me kid a rechad er a beluu er a Belau el rokui. Ak mereng a saul kirel sel klaumerang a rechad er a beluu er aika kid el mla mo merek el betok el rak. Me a kumuchel el uasei a mereng a saul e kaukledem el mengedmokl a ureor. A kumerang e Rebong er a Idung el uase kede ikal 12 el rak el bla dengar er a kingall el buai. E mle blak a rengud el mengedmokl a ngerecheled me a urered el a dirkak a ta el taem el dekora mo omes a medal a beluu er a Belau me a rechad er a Belau el kirel aika kid el kuk ureor el kid a mengedmokl. Kid a melemolem el semeriar el mesiungel a buai. A ldu me kede lmuut el kuk mecheloi a ngkled el mo remurt el mo er tia kid el kot el kingall er a beluu er a Belau. Me ngak e Rebong er a Idung, alta e ak mla ngar er a kabelment el mla mo 12 el rak, e ng di ngak a beches el kohosia el mo er tia kid el kingall er a beluu er a Belau, tia el obis er a president er a beluu er a Belau. Me ng soak el dirrek el ouchais el uasei kid a mera el ngeltengat a beluad er a Belau el ng kmeed el mocha okoua el rak se er a dekot el mo constitutional government el mei er chelechang. Me ak mereng a sulem me tirke el bebil er a rubak me a remechas el kuk mlo mengedmokl er sel milkedmokl er a kesus, tirke el tir a mla chedal a Olbiil er a Kelulau er aika el mla mo merek er se er a lekot el mo er ngii a constitutional government er kid el mo lmuut er chelechang. Me ng kmal mle ungil sel program el milkedmokl er a Palasia er a kesus el ua kuk lekora a ochotii sei kid el uase ng klou a ngerechelel e kede mereng a saul el kirir a rechad el mla merutech aika el ureor. Sei kid el kmeed el ngar er a okoua el rak er a mla me mong er a dekot el mo constitutional government. And then e a kmeed el ngar er a 26 el rak er a mla me mong, e kid a kuk mlo dokurits el beluu, kede mlo independent el beluu. Me sel tia kuk di uldesuek el uase sel dekora nguu a osenged el mong, e domes er a beluu er a Belau me a omerolel a beluu er a Belau el mei er chelecha el sils. E ak kmal oumerang e Rebong er a Idung el uase tia el beluu er a Belau a blessed el beluu. Oi, mle kora chetituok el omerolel er a kot el uchul. Me te dirrek el mla er ngii a rebebil el ngar er a delongeled el uasei kid el kmal kekerei el beluu, kid a sebeched el mo dokurits el mo ileakl el beluu el di mo kid el mengedereder er kid. E ng di dirrek el ochotii sel resilience er a rechad er a beluu er a Belau. Ng sel ngar er a rengrir el uase ng soad el di kid, alta e kede mekesai, alta e kede kekerei el beluu, e ng di ng soad el di kid el mengedereder er kid, e soad el di kid el omeob er sel me a lechub e ng kede mo set er sel omeroled el merael el bedul uchei. Me sei kid sel desang er a rechad er a beluu er a Belau. Me ng uaisei el ngar er ngii a ikel kora ringel el blo desiseb er a chelsel. E ng di ngak a kmal oumerang el uase omerolel a beluu er a Belau a ungil beluu, a mle ungil el me lmuut er chelecha el sils. Me ng sel bebil er a taem e ng temel a sengkio me a uaisei, kede mo a rekohosia mo mesaod a betok el tekoi el kirel a beluu er a Belau. Le ng betik a rengud er tia el beluu me ng uaisei. E ng di sel bo dechelellakl e bo dungil el omtab. E sola kede kmal mo metik er a beluu er a Belau el uase a beluu er a Belau er chelecha el sils a melemolem el ungil beluu, e melemolem el chelellakl el beluu, e melemolem el budech el beluu. Me ng soad el kiei er a chelsel el beluu, sei kid. Yes, ng ngar er ngii a ikel soad el lmuut el mo melisiich, el mo meleketek, el lmuut el smisichii tia el beluad el mo mesisiich el beluu. E ng di sei kid el bla ktelii a uasei a beluu er a Belau a ungil beluu, e kid el chad er a Belau a kired el proud e kiei er a chelsel. E Rebong er a Idung, kmal soak el dirrek el nguu tia el techall, e sola e mo mereng a sulir a rechad er a kabelment el rokui. Ngak a mla, aika kid el 12 el rak el bla kngar er a chelsel a kabelment, aika kid el mla mo merek el kmeed el 4 el rak, e ak oureor el ngar er a executive branch, e sola e kuk mengeteklel a chimo er a ministry er a beluu er a Belau. Tia kid el Ministry er a Justice. Me ng kede mla er a Olbiil er a Kelulau, me kede kuk ngar er sel bita el blai el kuk mengedmokl a llach. E ng di aika kid el mla mo merek el 4 el rak a kuk mla soiseb er tia kid el executive branch, me ng uaia ki mo oltaut a ureor. Me ak mo melechesuar e Rebong er a Idung el uase tirka el chad er a kabelment er kid a mengedmokl er a meringel e oberaod el ureor er a bek el sils. Kid a beot er kid le kede di mesaod e mekerang e mekerang, e ng di tirka kid el chad er a ureor, tirka kid tirke el merutech er a ureor, e make sure e ng aike el service er a kabelment el kirel mengedmokl el mo er a rechad er a beluu, aike kid a kldmokl er a bek el sils. Me ng soak el nguu tia el techall e mo mereng a sulir a rokui el chad er a kabelment er a beluu er a Belau, er aika el kakerous el ministry, me aika el dirrek el agency er a kabelment el rokui, er a meringel e ungil el ureor el longetmokl er ngii. Ak mo ikei kid, e ng di osisiu el taem e kid a kohosia el mo er tia el kingall el buai. Me kede medengei el uase kede dirrek el melechesuar aike el ngii a ngar er ngii el ngelsengesel aika el obis er a ureor, kede kuk nguu tia el Ministry er a Justice, E ak dirrek el acknowledge el uase ng ngar er ngii a ikel kuk mo klitechetul a ureor. Me a ikel kuk challenges el chelebangel a ureor, el chelebangel tia el ministry, el sebeched el lmuut el smisiich el mo ungil. Me aike kid a kmo kede mo ngeltengat me kede mo er a kingall, e aike kid a kired el mo mengetmokl. Sei a blechoel goal er a rebek el chad el remurt el mo er aika kid el olsechall el buai. Ngak e Rebong er a Idung. Chelecha el taem e a beluu er a Belau a ngar er a chetituok el taem. Kede medengei el ng tia kid el COVID-19, ng ungil a rengud le ng dirkak el bo er ngii a tia el secher er a chelsel a beluu er a Belau. Engdi a beluu er a Belau a mla suffer er tia kid el tekoi er a keizai er ngii, el mla metemall e ng mla mo diak a retourist el mei er a beluu er a Belau. Chelecha el sils e ng diak a retourist er a beluu er a Belau. Me ng klou a chelebangelel a beluu er a Belau. E medengei el uase ng klou a ngar er ngii a ringel el ngar er ngii er a chelsel a beluad er chelechang el merael el bedul medad. Ak dulii isei e ng di ng dirrek el soak el dulii el ua tia kid. Tiang a, tia el ringel a bo doibekii a beluu er a Belau. It's just a matter of time. E tirke el expert a mla ouchais er kid el uase a beluu er a Belau a lmuut el recover er tia kid el ringel el dengar er a chelsel er a kmeed el ngar er a 2 to 3 years. Me kid a mo ibekii tia el tekoi. Ng di chelecha el taem el dengar er a chelsel e solang kmal klou a belkul tia kid el sengkio er a beluu er a Belau el bada el bang er ngii er a tia el merael mei el ongeru el ureor. Le kede mocha melilt er a ngike el ngii a mo president er a beluu er a Belau. Of course, tia kid a beginning er a process, e ng ngar er ngii sel klou el sengkio el mo er ngii er a November. Me ng a chad el bo dolilt er ngii el mo president er a beluu er a Belau a kmal critical el taem. Me ng kirel right el chad a mo er tia kid el deruchall er chelecha el taem. Ngak a remurt e Rebong er a Idung el betok a dodechor er ngii e remurt. Engdi ak medengei ikel ngii a kldei el priority er a beluu er a Belau er chelecha el sils. Aike kid a soak el meketakl e ng betok a soad el mengetmokl er a kabelment er kid. Soad el melisiich a bek el ureor. Engdi for the time being, aika kid a ikel ngii a kldei el kot el meklou a ultutelel el kirel mengetmokl er chelecha el taem. E a kumerang el uasei, I hope tirka el bebil er a rekosiam e ng dirrek el osisiu a osengir el kirel tia el tekoi. A kot, ng kired el make sure e ng melemolem el COVID free a beluu er a Belau. Le kid a ungil medengei el uase tia el rakt, tiang a ltuu er a beluad er a Belau e ng sebechel tomelterir tirke el mechitechut er a delongeled, me tirka el delad, a demad, el ngii a kuk ngar er ngii a rektir, e ng sebechir el dirrek el mo di bo, mo lose a klengar er tir. Me ng melemolem el priority er ngak e se ko hosia, e ng soak el make sure a beluu er a Belau a melemolem el COVID free, me ng diak el ltuu tia kid el rakt er a delongeled. Ongerung, e tia kid el iosang er a beluu er a Belau el chelebangel er ngii er a 2021. Kid a chelecha el fiscal year el dengar er a chelsel a mo merek er a ulebengelel chelecha el ongetiu el buil. Engdi sel beches el fiscal year el ngii a kuk mo muchel er a October 1st er a next month. Sei a chetituok el taem el debo desiseb er a chelsel. Ak understand e mengull er sel urerel Olbiil er a Kelulau er chelecha el sils el merechel er a iosang er a beluu er a Belau er a 2021. Me ng ngar er ngii sei kid el ngerechelir el mesaod er ngii e mengetmokl er ngii. E sel lebo loterekeklii, sei a bo dongull er ngii el ng urerir. I see. Engdi ngak a kuk tia kid a ktelii e se ko hosia. Ngak e Rebong er a Idung a oumerang el uasei, chelecha el dengar er a chetituok el taem er a beluu er a Belau. E sola e a rechad er a beluu a ousbech a ureor. Le sei a omecheluch a delengcheklir. Osisiu el taem, e a service er a kabelment, a rechad er a beluu a ultuil a service er a kabelment er chelecha el taem. Me ngak a kuk remurt er sel uasei, ok, mo kede mo ngeltengat me kede mo er a kingall, e kede mo osiik a bek el cheldechuul. E a iosang er a beluu er a Belau a melemolem, me a rechad el rokui el oureor a di melemolem a urerir, me a service er a kabelment me ng kirel di melemolem. Sei a kirel mekedmokl a kuk uldesuek. Chelecha el dengar er a chelsel a telkib el ringel er chelecha el sils. E ng kired el make sure e a rokui el chad a di melemolem a ikel longedmokl er chelecha el sils. Me sei kid a ker er chelechang a uasei, me chelecha el dodengei el uasei a ngelsengesel a iosang er chelecha el mei el rak a kmeed el ngar er a $34 million. Le Minister er a Finance a mla kmu er kid, kede mo smiik a udoud er ker el mo umer tia el iosang, mo ngesengesel a iosang er aika kid el bekord el ngar er a $34 million. Ng ungil a renguk el ouchais el uase tia el kabelment er chelecha el sils a mla mo ngerachel el osiik a teletael er a loan el up to $60 million el mo olengeseu er a iosang er a next el kabelment er a beluu er a Belau. Me sel dorrenges a tekingel a Minister er a Finance e ng uasei te mla kongei er sel kot el 20 el miliol. Engdi te dirk oureor el kirel sel ngii a derengel el ngar er a 5 el miliol dollar. E a dirrek el tekingel a Minister a uasei ng ultebechel a ikel bank ADB a lsekum ng oltobed er sel udoud, e ng dirrek el mo put a condition. Dirrek el soal el uase Belau aika kid a kiriu el kudmokl. E ngii a, kede meleng a udoud. Ng uaisei. E uaisei. Le debo er a ngii di el bank. Uaisei. A bo debo er a ikal bank er a Belau. Me ng dirrek el moleng a udoud e te kmu er kau el uasei aika kid a condition. Uaisei. E ng mo sebechem el nguu tia el loan. Me ng ngak a kede chemat er sei kid el rael el kuk longetmokl er ngii tia el kabelment el uaia el prepare er a next el kabelment me ng ngar er ngii a iosang el lsekum ng decide el ousbech a loan, e solang ng ngar er ngii a udoud el dolai el ousbech a loan el mo melemedem er a kabelment. Aike el mo ngelsengesel a iosang er kid. Engdi ngak e er a bo Ngaraidung a kuk ngar er ngii a ta er a rael, ng di a ngeru el rael el dirrek el kumdasu. Ka locha medengei, me a rebetok el chad er a Belau a dirrek el medengei el uase ngak a compact negotiator er a beluu er a Belau. El chelecha el sils e kid a ngar er a cheldecheduch el obengkel a beluu er a Merikel el kirel a tekoi er a compact review. Kede mereng a sulel a former President Toribiong er se er a 2010 el ngii a kuk kildmeklii sel compact two, me kid sel ngilai aike el ngeso er a udoud el mlo sebeched el ousbech er a kabelment er kid. Of course, aike e dirk de ngilai er tia el mlo merek el rak. Engdi at least e ng milkedmokl er a 2010. E le ngii a kuk sel next review a dengar er a chelsel er chelechang. Me kede ngar er sei kid el negotiation er chelecha el taem. E sola e soak el ouchais el uasei kede mla beluu er a Belau a kirel el mengedecheduch er a Merikel el uasei chelecha el dengar er a ringel me a tituok el taem e a beluu er a Belau a ousbech a ngeso er a udoud el olab el me olengeseu er kid el omecheluch er a beluu er a Belau er aike el ngelsengesel. Sei a kumerang. Kuk alii tia diak el tekingel a compact negotiating team. Tia tekingek as a candidate. Ak uase chelecha el lorael a cheldecheduch e a Merikel a dodengei el uase ng kmal ousbech er a beluu er a Belau er chelecha el taem. Kid a medengei er a tekoi er a security. Oi. Kid a medengei ngike el secretary er a Merikel a dirk kiler er a Belau, ng dimlak el bo er a ngodech el beluu. Ng di mla er a Merikel, mo er a Hawaii, Guam, e imiu el mei er a beluu er a Belau. Sei kid el lmuut el bak el mo er a Merikel. Sei kid a moktek er sel omerael e er a bo Ngaraidung a uasei a Merikel a soal lolecholt er ngii el uasei ng ousbech er a beluu er a Belau, ng soal lolekes er sel deleuill er ngii me a beluu er a Belau, e ultuil er a beluu er a Belau er tia kid el ua el kora lomes er ngii. Osebecheklel a, uaisei, tia el tai, uaisei, tia kid. Especially tia el ngar er ngii sel beches el term el ousbech er ngii el uasei Indo-Pacific region. Sei kid, ng ultuil er a beluu er a Belau el kirel sei. Me ng sei kid el kuk usbechel a losengel a beluu er a Merikel el kirel a beluu er a Belau. E sola e kede uasei chelecha el taem e a beluu er a Belau a kuk kirel el odersii a ongtil el mo er a Merikel el uasei mada ki ousbech a ngeso. Chelecha el kim ngar er a ringel me a chelebuul a beluu er a Belau. E aki ousbech a ngeso el kuk ngosukemam el tuobed er tia kid el chetituok el taem el kim ngar er a chelsel. Sei kid a kumes er ngii el rael e er a bo Ngaraidung. Ongerung, e sel te ngar er ngii tirka kid el sechelid el dirrek el a rua Taiwan, me a rua Australia, me a rua Siabal. Tirka dirrek el, tirka el dum e te sechelil a beluu er a Belau a dirrek el ngar er ngii a sorir er a beluu er a Belau. Te ousbech er a beluu er a Belau. Me chelecha el dirrek el dengar er a chetituok el taem e a kumerang el uasei ng dirrek el kired el mengedecheduch er tir el uasei aki ousbech a ngeso er kemiu el sobecheklemam er chelecha el tuobed er tia kid el temporary el period el kim ngar er a chelsel. Me aike kid a bebil er a rael er a bo Ngaraidung el kumerang el uasei oi, ng ungil me ng ngar er ngii tia kid el omesodel a loan me kede mesaod er ngii, e a bo lak a ngerach e kede mo ultuil er ngii. Engdi as a candidate e a kumerang el uasei ng dirrek el bai kired el explore aike kid el teblo er a rael. Me ng sebechel ngosukid a beluu er a Belau. Me kluut el kobang el mo er sel loan. Ak medengei, te ngar er ngii a rechad el uasei kid a kuk mechar lmuut el mechemals er kid a rechad er a Belau. Kabelment er kid a mechar lmuut el omals er ngii, me kid a di menglou aika el belsed. Ng di kot el uchul e ng diak a bank el sebechel kongei el mesa udoud a beluu er a Belau. A lsekum te omes er a beluu er a Belau me ng diak el sebechel el harau aika el repay back aika el udoud. Me sei kid a kirel mo klou a rengud er ngii el uasei a ledu me te kongei el omeskid a udoud, ng dirk ngar er ngii a klisichel a beluu er a Belau el sebechel el lmuut el repay back aika el udoud me ng klou a rengrir e meskid a udoud. Of course, aike kid el condition el bo lolechang a dirrek el kired el mo mes, el a kired el kongei. Le ng sei a ikei a rael e kede mei aika el ngeso er a udoud. Ongerung, sola e ak lmuut el mo meketeklii el uasei sel dengar er a chetituok el taem e sel ngii a kot el me soiseb er a bdelud a sel mo mesebechakl er a rechad er a beluu. Me ng a lsekum ng unnecessary el bo dolai a loan el make sure e te selbechakl a rechad er a beluu, kuk ngak a kuk uasei, let's do it. Ng diak el sebeched el take a risk me a rechad er a beluu bo lechebuul a lechub e lose a urerir a rechad, me a lechub e bo lak a service el mo er a rechad er a beluu, e dul uasei because e ng diak el soad el mo melai a loan a uchul. Me ak bai kongei as a leader, as a candidate, as a president, a bo dengeltengat me debong. Kede uasei kede omals er kid, a lsekum sei kid a di chimo el rael el medechel. Ng di de make sure a rechad er a beluu a selbechakl er a tekoi er a urerir, me a dirrek el service el mo er a rebek el chad el rokui. Me aikei kid a dodechor er ngii. El a sel ngii a mo mengongedei el priority, e Rebechong er a Idung, tia kid el keizai er kid. Kede mekerang e omekerokl er tia el keizai er kid er sel mereched el taem. Le kid a ungil medengei el uasei ng diak el sebeched el melemolem el di uaisei kid, el di uaisei kid el mo kemanget el taem el sel telemall a keizai. E a kabelment er kid a ultuil a rokui el tekoi er a revenue, sisebellel a udoud, ng ua iak a tax, ng ua iak a fee, ng ua iak a ngerach. Me sel lsekum ng diak a keizai, me a lechub e ng mechitechut a keizai, e kid sel medengei el uasei ng mo kekerei a udoud el me soiseb er a kabelment er a Belau. Me ng kired el, e ngak a medengei el uasei tirka el bebil er a rekokosia el tedei. Me aki dirrek el di osisiu a uldesuam el uasei ng kired el omekerokl er tia el keizai er a beluu er a Belau. Me aki mla mesaod a bek el bedengel a siobai. A rebek el chad a di mesaod a bek el bedengel a siobai. E ungil, le ng kirel uaisei. Of course, e ng sel debo er a komakai, e ng ngar er ngii a ikel mo kuk klekakerous me a lechub e ng klekakebosech er a delongelam kemam a rekokosia el uasei aika kid a ungil siobai el debo er ngii, me aika kid a, me a rebebil a kuk uasei. Kom olterau er a uldesuir. Uaisei. E a rechad er a beluu a tirka kid a me a orrenges, e uasei, me ng techa el kokosia kung a. Ng di sel ungil a renguk er ngii, e Rebechong er a Idung a uasei, ng di osisiu a uldesuam el bek el chad el uasei ng alii, ng kired el omekerokl er tia el keizai er a beluu er a Belau er a mereched el taem. Le kede osiik a uchul a udoud el mei er a beluu er a Belau. Me ng locha diak bo kutei a taem el mesaod a ikel bedengel a siobai, le ng a kumerang el uasei ak mla mesaod er ker me ker el meliuekl. E oumesingd er ngii a di osisiu er kemam el kokosia, a di osisiu, ng ngar er ngii a mederstal el uldasu el kuk ki bo mkakebosech er ngii. Engdi tia el oketbechel a ikal beches el siobai er a beluu er a Belau, e Rebechong er a Idung, oi, kmal soad el mereched el mekiis. Engdi sang ak dirrek el, ngak a dirrek el practical e realistic el medengei el uasei a chad el mo president er a Belau er a January a diak el sebechel di soiseb, e sola ng di keberrul, e ng di keberrul soiseb a ikal udoud er a ika kid el siobai el dosaod. Ng diak a magic. No, it's gonna take some time. Le kid a ungil, ke mla er a Olbiil er a Kelulau me ke medengei. Aika el uldasu el ki mo saod el rokui, aika a ousbech a llach el mo mekedmokl el omekdubech, e ngii a mo sebechel el mo tekoi. Me ng aika el tekoi er a ua corporate registry, aika el tekoi er a ua offshore banking, aika el tekoi er a ngii di el tekoi. Aika el ki mo saod el rokui. A mo tmuu er a Olbiil. Ng kirel Olbiil er a Kelulau el kudmokl a llechul, e ke medengei, blechoel el take a time, ng ngar er ngii a process el kuk le bo lederuul er ngii. Kid tia el chelebangel er a budget. Uaisei, uaisei. Me ng ak uasei, me tia el, aika el domekdubech el siobai a diak el sebechel ngosukid er a 2021. A kumerang el uasei ng diak el ngosukid er a iosangchang er a 2021. A bo lebereched el mo tekoi aika kid el llach, me bo lsebeched el kongei aika kid el bedengel a siobai, and then e kid a dirk mo announce el mo er a ikrel Belau el uasei merekong e be mesiseb, e merekong e be mo mekdubech aika el siobai er a chelsel a beluu er a Belau. E sola e tir a kuk mei kung, e sel mekekokterir kung el establish, e mo harau a ikel kuk teksir, me a lechub e ng ngerachel el mei er a beluu er a Belau. Me a ldu me ak uasei ng klou a belkul a chad el mo president er a beluu er a Belau el ngar er ngii sei kid el uldesuel er a uasei me kede mo smiik aike kid el mo ngelsengesel a udoud er ker, el mo umer er sel mo ngelsengesel a iosang er a 2021. Ng diak doiak aika kid el revenue er aika el beches el siobai el dosaod el mo kudmeklii sei. Me ak omdasu ak mla smaod aika kid e Rebong er a Idung. Now, ngak a ta er a dirrek el soak el kora oba ousbech er tia kid el ulebongel el techall e mo smodii e Rebong er a Idung a tia kid. El chelecha el dengar er a chetituok el taem, e sola e kemam el teua el kosia el kmeed el di osisiu a, ng osisiu a uldesuam me a rengmam el kirel a beluu er a Belau. Le ng somam el mo mengedmokl er a beluu er a Belau me a rechad er a beluu er a Belau. A ker a uase kede mekerang e a rechad er a beluu a mo meduch el sengkio er a mo omtechei er tir. Me I guess e sei kid a dirrek el part er tia kid el ulebongel el temek el ngar tia el TMC er a uchei er a lebo er ngii a sengkio, el dirrek el mengedecheduch er kemiu a rechad er a beluu el uase me ka bo mrenges aika kid el tekingek. Aika kid el kelel sebechiu el ngmai, e sola e bo bechiuaiu e momdasu el mo ongeru el ureor. E alta ng mult a uldesuiu me a rengmiu el mo ngmai el me bedul kid. Ngak a oumerang e Rebong er a Idung el uase chelecha el dengar er a chetituok el taem er a beluu er a Belau. By the way, again, tiang a di temporary. E kid a ousbech er a mengeteklel a beluu er a Belau el kumtab el uase ng kirel medengelii a teletelel a orretel tia el kabelment er a beluu er a Belau. Ng kirel ungil medengei a ikel ureor el ngii a merael er chelecha el sils, me klou el ureor el dirk ultab a ureor er ngii el dirkak bo lemerek, me ng sebeched el melemolem a ureor. Ng diak el kired el lmuut el omuchel er a uchul. Sei a advantage el ngar er a chelsel er chelechang, el ngar er a chelsel a kabelment, me ak ungil medengelii a siasing me a orretel me aika el ureor el ngii a merael er chelecha el sils. Me a bo dengeltengat me de bo er a kingall, e kede di mo melemolem aika kid el ungil el ureor el mer kid a rechad er a beluu er a Belau, e kuk kom kerokl a ikel ngii a beches el ureor el ngii a kired el mo mengedmokl el dirrek el mo klungiolel a beluu er a Belau me a rechad er a Belau. Ak dirrek el ouchais el uaseng tia kid el taem el dengar er a chetituok el taem er a beluu er a Belau. E kid a ousbech er a mo menguteling er a beluu er a Belau el ngii a oldak er a rechad. E menglou a rengrir a rechad er a beluu er a Belau, e omesterir a hope er a rechad er a beluu er a Belau, e bai diak domektakt er a rechad er a beluu er a Belau, e diak de divide er a rechad er a beluu er a Belau. Sei a kid a ousbech er a leader er chelecha el taem el dengar er a chetituok el taem el meskid sei kid el assurance, meskid a hope, e unite er a rechad er a beluu er a Belau, e uase dedak el rokui, e kede oibekii tia el ngii a temporary el chetituok el taem er a beluu er a Belau. Ka ngak a mla remurt er aika el mla mo tia el mlo merek el rurt el mo er tia el kingall el kngar er ngii. E a kulousbech er a tekoi el uase better together. Le kmal mesisiich el oumerang er sel tekoi er a Rebong er a Idung el uase ng kired el dmak a rechad er a Belau. Kede mekesai, me ng kired el dmak, e sola mengedmokl a ureor. El ak remurt el mo er tia kid el kingall er a tia el kot el kingall. E kuk ousbech er a tekoi el uasei building opportunities together. Ak melemolem el ousbech er sei kid el tekoi el uasei together. Kede dmak, e omeob a techall me a klungiaol, e merous er ngii el mo er a rebek el chad el rokui. Sei kid sel betok a sebeched el kmung. E ng di sei kid sel motto el dedechor er ngii e remurt el mo er tia el olsechall el buai. El uasei aika el oriik sel a di el chimo el temikel. E ng diak a ngera el rellii. Ng di sel lebo el dodektak e de rellii el oriik. E ng mechas sebeched el obal ngar er ngii a lekedmeklii. Sei kid a de mesisiich el dechor er ngii. Uasei chelecha el dengar er a telkib el chetituok el taem er a beluu er a Belau, e kede ousbech er a chad el ngii a mo menguteling er kid, el oldak er kid a rechad er a beluu er a Belau, e reassure er kid, e meskid a hope. E uaseng kede dmak, e oibekii tia el chetituok el taem el dengar er a chelsel. Ak dirrek e Rebong er a Idung el soak el uasei tia kid el taem el dengar er a chelsel el me a rechad a ousbech a ureor, a rechad a ultuil a service er a kabelment. E a kumerang el uasei kede ousbech er a mo menguteling er a beluu er a Belau el ngii a ngar er ngii sel klou el klechubechub el reng el ngar er a chelsel a rengul. Le sei kid a denguu el oiuelii el mo er tia el amt er kid, e a amt er kid kung a mo provide a service el mo er a rechad er a beluu. Sel ngar er ngii sel klechubechub el reng, e sola e ng sebeched el mesa ngike el kot el ngar er bab el mo lmuut er tirke el kot el ngar er eou. A lsekum ng diak sei kid el klechubechub el reng er a delongeled, e a kumerang el uase tirke el kot el mechitechut er a delongeled, tirke kid a sorir el mo mechoit er tia el omerael el kired el ngar er a chelsel bek el chad. Ak di, ak mla ta el ku example er ngii el lmuut el soak el di ua example er ngii. Tia el PUC el omekard er a dengki er kid, me a dirrek el omeskid a ralm. Kau a medengei el ng a kabelment a uase PUC ng diak mo lengasech a cheral a ralm me a dengki el olab el mo er bab el mo er a ikel mera el cheral. Kom keep me ng di ngar er eou, me ng sebechir a rechad el afford, e sel mo ngelsengesel a ngerechelel a kabelment el osiik a udoud el subsidize er ngii. Sei a kumes er ngii el uaseng sei kid el caring, ng sel klechubechub el reng er a kabelment e ng rebek el chad a selbechakl. Uaisei, me a rebek el chad a selbechakl. Me tia kid a PUC el struggle er chelecha el sils, me kede orrenges a mondai er tir el meklou a mondai, me a mondai er a Olbiil er a Kelulau, me a executive branch. El kirel a uase kede mekerang e sobecheklii a PUC, me kede kudmeklii tiang. E ng di sang e Rebechong er a Idung, kuk ngak, e ng soak el mondai. Ng mondai er a remengeteklel a beluu er a Belau, me aika el agency, me aika el kloklel a buai a kau mondai el kirel, e ng di at least a rechad er a beluu a selbechakl. Sei kid sel kuk ngak, el ko sia, e ak ng soad el mesang. Uase a rebek el chad el rokui a selbechakl. Me ng kmo e ng diak sei kid el klechubechub el reng, e a PUC a locha mla ngmai aika el oleng er a dengki el mo er sel mera el kirel a cheral, e sola tirke el betok el mechebuul er a delongeled me a remechitechut, tirke kid a mo meringel er tir a afford er tia el cheral tia el dengki me a lmed, me a lmuut el bebil er a service er a kabelment. Me sei kid a ta er a kmesisiich el dechor er ngii. Ak uase kede remurt el oba sel klou el klechubechub el reng el kirel a omesiou buai el mo er a rechad, me ng sebechir a rechad er a Belau el rokui el mera el domerk er tia el klungiaol me a ngeso el mo er tir el rokui. E sel ngii a mo me ng ulebongel el soak el dulii e Rebechong er a Idung a uasei, ak dirrek el kemam el teua el kosia. E ngak a blechoel mengedecheduch el uase ngak a locha di ua a rubtois el obtois el chad er a beluu er a Belau. Alta e ak Vice President er a beluu er a Belau. E ng di ngak a di osisiu ngak me a rebek el chad el kiei er a rua Ngcheangel, me a rekiei er a Oreor, me a rekiei er a Babeldaob, kiei er a rua Beliliou. Di osisiu a teletelel a klengar er kemam er a bek el sils. Me sei kid sel lsekum kede ngar er a mitsusungil kabelment, e tia kabelment er kid a rechad er a beluu el rokui. Ng kuk di diak el sebeched el mo ngmai aika el kingall el rokui. Me sel bo el uaisei ng kired el melilt er a rechad el di ua kid a rechad er a beluu, me a lebo e ng klou a rengud el uase a chad el ngar er a kingall a mera el omtechei er kid a rechad er a beluu. Me ngak a uase ak remurt el dechor sel uase ak di ua a rebek el chad er a beluu. Me a bo dengeltengat me debong, aike el ngii a ngar er a rengrir me a uldesuir, aike kid a bo dongedmokl el mo klungiolir a rubtois rokui el chad er a beluu er a Belau. Aike kid a bebil er a soak el share, kuk ousbech er tia el techall e share e. Ng uaisei. E Rebechong er a Idung, e a kuk le kora ngar er ngii a. Ng di, ng kora di ngar er ngii a di kora kekerei el kerik el di. Uaisei. Ikel kuk ngar er ngii er chelecha el sils. Kam kora ochotii osengem el uase tia el ngii a ua el kora mle ta el kmal klou el uchul a kerrekerengel a beluu er a Belau el tekoi er a tourism. Ak bring it up le ua PPR a mla close, me aika el meklou el hotel a kmal ngar er a minimum. Ngera osengem el kirel a tekoi er a tourism er a Belau er a klukuk el mo? Uaisei. Sang ng already, Rebechong er a Idung, e ng ngar er ngii a ikel chad er a beluu er a Belau. Tia el PVA, me sel Chamber of Commerce, me a Bureau of Tourism. Tirke a mla mo dmak e sola e mengedmokl er a plan el uase ng mekera el lmuut el deluut el kickstart er tia el tekoi er a tourism er a beluu er a Belau. Me te mengedmokl er a plan el kirel, el chad a iker a uasei ng oingerang e kede mo oltaut er ngii. El chelecha el taem e kid a di ua ikel tilung el uase sel melemolem el priority er kid a make sure e ng diak tia el rakt el me soiseb er a chelsel a beluad er a Belau. And at the same time, ng kired el omekerokl er tia el keizai er kid. So, what can we do now? Ng ngar er ngii a mla mo cheldecheduch e a kumerang er ngii el tekoi el uase me de buchelii a tekoi er a tourism er kid el obengkel a ikel ngii a safe el beluu sel denguu er tia kid el tekoi er a COVID-19. Me ak di kmo el uaisei a kumdasu e sel kot el beluu el me metecherakl er a uldesued a beluu er a Taiwan. Taiwan. Le sei kid a mesisiich el oureor el beluu, me ng diak a kmal rakt er ngii el beluu. Sei kid a sebeched el mla mo mekekokid el open up er sei kid el rael er a kuk lekangkodang el ngar er a beluu er a Taiwan el mei. Tia kid a dirrek el kumerang er ngii, Rebechong er a Idung. Aika el meklou el yacht, meklou el yacht el ngii a oltak er a remerau el chad. El dirrek el mla mo sebeched el osiik a, mla mo kuk denguu er ngak. E ak uase ng dirrek el mla mo sebeched el mekekokid el open up. Me aika el meklou el cruise ship, ng dirrek el mla mo sebeched el open up, le tia kid. Kid a ungil medengei er sel kot el omuchel tia el COVID-19. E ng ngar er ngii a ikel cruise ship el mlo er ngii a rakt er a chelsel, me ng mlo diak a beluu el kongei er tir me le mo soiseb er a rebelurir. Ng di chelecha el bla bo dodengelii tiang, e ng sebeched el kudmokl a ikel ngii a bebil er a protocol el dongedmokl er a beluu er a Belau er chelecha el sils, el uase kom ngar er a rekebelumiu, e a uchei er a omengasech er aika el yacht me a lechub e ng cruise ship, e kom quarantine. E merekong e a uchei er a obo mengasech e kom dirrek el me aikel test e negative, e merekong e ng mochu sebechiu el soiseb. Me ng sel lemei, e ng klou a rengud el uase ng diak a rakt el ngar er aika el yacht me a lechub e ng cruise ship e mei er a beluu er a Belau. Exactly. Oi, me sel lemei, e osisiu el taem e sel lemei, e re bo ngar er a idung e ng telkib el klou a rengud el aika di ngar er a Ngeaur. Aika di ngar er a Ngeaur e omak, e bai ousbech er a meleng a ert er kid, el meleng a bek el bedengel a ngerach, el mo er aika el chelebacheb, me a mo er a dive sites, e merekong e lmuut el mo ngmasech er a dillir. Me a ta er a tekoi a uase ng ua el kekerei sel interaction er tir, el obengterir el me soiseb er a beluu, e obengterir a rechad er a beluu, me ng kekerei sel techall. E a rakt a sebechel el soiseb er a beluad er a Belau. Aike kid a bebil er a rael. And then, a ungil a rengud er ngii tia el vaccine. Ng kora telkib el ngar er ngii a hope er kid e re bo ngar er a idung el ngike el late, ngike el Secretary er a Defense er sel lemei, me ng dirrek el mle make er a announcement el uase a beluu er a Merikel a most likely by November of this year e merekong e tir a Secretary er a Defense a kung el oltobed er sei kid el vaccine. E dirrek el kuk tekingel a Ministry er a Health er kid, e te uasei sel tobed a vaccine, e te mla ngmai a assurance er a uasei a beluu er a Belau a mo receive a vaccine el sebechel el take care er a kmeed el ngar er a 80% er a population er a beluu er a Belau. So that's really good news. Defense, sel ta el bo er ngii a ikei, dirrek el mle make er a announcement el uasei a beluu er a Merikel el start el dirrek el mo klou a rengud el kirel tia kid el tekoi er a tourism. Secretary er a Defense a sebechir el kung el oltobed er sei kid el vaccine. E kid a, e dirrek el kuk tekingel a Ministry er a Health er kid, e te uasei sel tobed a vaccine, e te mla ngmai a kongei, me a rebek el chad a kongei el uasei ng melemolem tia el tourism industry el melemolem el number one el industry er a beluu er a Belau. So this will come back. It will come back. E sei kid e ng, kede hope el uasei aika el meklou el hotel er kid el kmal suffer er chelecha el taem a sebechel el lmuut el kuk revive. Di last el question er ngak. Sel kurrenges er a cheldecheduch me a teletelel a pension plan e kbo er a record e ng tia kid el airport tax a ua el bla er ngii a telkib er ngii el mo olengeseu er tia el tekoi er a pension plan, a last el ki mengedecheduch er a rechad er a pension plan e ng ua blal elolem el rak e ng suebek a telil tiang a lemlak a. Me ng kuk mlo er ngii sei kid, ng di ulekum ke mengilt el mo president, ng mekerang e ko sobecheklii tia mo okedei el rak el mondai. Uaisei. Ng diak lebeot el omsaod e Senator Rebong er a Idung, le tia el pension a mla mo kemanget a omesodel. Ak medengei el uase se er a dengar er a Olbiil, me ng dirrek el milsaod er ngii el me lmuut er chelechang. Ng di ikel solution el mla mekedmokl el kirel, a ikel kora di band-aid. Me ng diak el, tia el program a melemolem el di merael el bedul eou. E kid a medengei el uase sel accrued liability er tia el pension plan er chelechang a mla ngelakl er a 200 el miliol. Mla ngelakl er a 200 el miliol. E a lak de sebecheklii el oba klou el ngeso, e sola e ng mera el ngar er ngii a techall e ng meterob tiang. Ak dulii sei, ng di ngak a dirrek el kmal oumerang el uasei a remenguteling er a Olbiil, a menguteling er a beluu er a Belau, er a executive, me a Olbiil er a Kelulau, a locha dirrek el diak el sorir el di ngar er a kingall e sola e tia el klalo el lemad. Le lemad e ng tia el mo end er a rechad el ngar er aika el kingall el uai. Engdi ngar er ngii a ikel betok el proposal el mla tuobed el uasei aika kid a ikel bebil er a kired el kudmokl el sobecheklii tia el pension plan. A kot a, of course, kede ngousbech a udoud. Ngousbech a udoud. Ak mo e ng ngar er ngii a klou el udoud el available, e kede nguu el otungii er a pension, e sei kid a best el rael el kudmeklii tia el pension plan. Engdi, of course, e kid tia el di kesaod a tekoi er a udoud, ng dirrek el meringel sei kid el klou el ngeso er a udoud el soiseb er a chelsel er a mereched el taem. Engdi ikel bebil, ikel tames el olengasech er a retirement age er a beluu er a Belau el mo 65, engdi ikel dirrek el meringel. Ikel a diak a rechad er a beluu el kongei el mo otaut aikei. Oi, me aike el dirrek el kuk a bai ta er a uldasu sel uase me denguu a private sector el nguu el osisiu er tia el pension. Me ng se dirrek el ungil el uldasu a kumerang el uase sei kid a bai ta er a dirrek el ta er a rael, le ng ua bo el klou a base er a rechad el harau a contribute el mo er tia el pension. Ng dirrek el ngar er ngii a lengesuir. Engdi ngak a aika kid a kuk bebil er a uldasu el kmo e kede mo er a kingall, e sola e kede dirrek el mo mengedmokl el mo mesebechakl er tia kid el obis er a pension. Aika kid el betok el siobai er a bong er a idung el dosaod. Kede mesaod a rua oil, kede oketbechel a oil er a beluu er a Belau, kede mesaod a rua offshore banking, me a rua corporate registry, me a lmuut el bebil. Kmo e kede mo ngeltengat me kede mo er a kingall, e kede mo make sure el uase a part er a ikel udoud el me soiseb el oeak aikei kid a dengai el earmark el di melemalt el oltuu er a pension plan. O, le ikei ng ousbech a udoud. Ousbech a udoud e tia kid el PPF er chelecha el sils el zero. Ng diak el sal zero, le ngar er ngii tirka kid el, tirka tang non-essential, essential workers. Tirka sel lemei e te harau er sei, ng di kmal imis el minimal, se kuk kmal kekerei el imis. Me ng chelecha el lak a retourist e ng ua el mera el diak a kmal techall er a udoud el soiseb el oeak sei kid el PPF el mo er a pension. Me ng kired el osiik a ngodech el source er a udoud, me ng kuk ngak a ta er a solution, aike kid el uasei, aike el mo beches el siobai el mo kdubech er a beluu er a Belau, aike kid a dengai a kuk percent er a revenue el me soiseb er a government el mei el oltuu er a chelsel tia kid el pension me ng dirrek el mesebechakl er ngii. And then e kid a osiik a udoud, mesebechakl er ngii el osiik a udoud el olab el oltuu er a chelsel dirrek. Aike kid a bebil er a rael. Vice President, ngak a kmal mereng a sulem. Ng di kmedengei el uasei sel ua tia kid el tekoi el moruul er ngii, e ng dimlak el sebechem el di kau el ta rullii. Me ak medengei el uasei ak ousbech er a telkib el taem el kuk mereng a sulir a chad el olengeseu er kau er a, le tia meringel el tekoi el bla mecheteklterir a rebetok el chad me kom dmak el remurt er ngii. Me kbeskau tia el techall me a lengar er ngii a chad el soam mereng a sulir. Le ki doltirakl er a rungera er tia el ureor. E aika el program er kau me tirke el rokui el candidate el mla mer tia el blai a bo lomelekl el mo lmuut er a ongeru el ureor. Le ki melatk el uasei ng bo lsebechir a rechad er a Belau el mo ungil melilt. Ng di ng soak el meskau a techall me kuk mo oureng a sulir a rechad el tir a, ak medengei el uasei kid a doumera er a rechad e kede mei me kede olengeseu er tir. Kau kuk bltii a tebel el mo er tir e kbeskau a olkiung el medechel a temem er a. Uaisei. I guess, ke mesulang e Rebong er a Idung, tia kid el kmal di kedeb a taem. Kong e kede mo mengesimer. A taem a sebechem el di nguu el mo er sel ungil er kau. Dik tung a ikel kora ulebongel el tekinged, a dang, me ke bai mla mekletkak me kousbech er tia el techall, e sola dirrek el kmal bo kureng a sulir a rebek el chad el tir a kmal chemoit a temir e Rebong er a Idung e olengeseu er tia el rurt er kid el mo er tia el kingall el buai. I guess e te chemoit a temir el diak luduud le blak a rengrir el olengeseu, le te oumerang er a osisiu el klaumerang el dengar er ngii. Ak soak el especially, e ng soak el di dulii a ngklel a tengakl el Minister er a Health. Le kid a medengei el uasei ng ta er a kot el mechesang el chad er a beluu er a Belau. E yet e ng dedicate a ikel kuk temer er a outside er a urerel, el mei me ng dirrek el ua el overall chairman er tia el rurt er kid el mo er tia el kingall el buai. Of course, e ng ngar er ngii sel tekoi er a Merikel el uasei, behind every man is a stronger woman. Me ak dirrek el nguu tia el techall e kmal mereng a sulel a mechas er ngak el ng dirrek el di diak a cheliuer er a bek el sils, di tutau e ng kuk techor er a bkul a rael el, a uchei er a kbekiis e ng already ng mla tuobed er a blimam e mera el kuk moldars a sign e meruul a bek el ngerachel el kirel tia el rurt er kid e Rebong er a Idung, me ak dirrek el kmal mereng a sulel me a rechedal me a rokui el chad. Sel klaumerang er a rebek el chad el kirel tia el kuk rurt el dengar er ngii, ak nguu tia el techall e kmal mereng a saul. Ngak e Rebong er a Idung, ak ngar er a chelsel a kabelment er chelecha el sils, me ak kmal melechesuar sel rengelel a ureor er a rechad er a kabelment el mengedmokl er tia el beluad er a Belau. E a osisiu el taem e ak, I'll be the first one el dirrek el uasei ng ngar er ngii a ikel mo ourebetakl er a ureor er a kabelment er a ngerachel me a ngerachel. E aikei kid a dirrek el soad el bo dengeltengat me de bo er a kingall e kede osiik a bek el rolel el lmuut el improve a ikel ngii a ikel kuk kora klitechetul a ureor el ngar er ngii, me a ikel kuk challenges el dechelebangel. Ngak a kmal ungil medengei a challenges er tia el Ministry er a Justice, le ak mla ngar er a chelsel el eua el rak. Me ng ak oumerang el uasei a bai de luut el mo ngeltengat me de bo er tia el kingall, e kede kmal already ng ungil a osenged, me a debo e kede di mo mereched el kudmokl aikei kid el ngii a lmuut el sebechel el sobecheklii tia el ureor, lmuut el mo mesisiich, le ng soad a bo lak a lluut el mer eou a delengerenger er a beluu er a Belau, lluut el mo diak aika el mekngit el kar er a beluu er a Belau, lluut el smisiich a ureor. Ng ungil osenged el kirel, me aika el bek el chad er a kabelment er a beluu er a Belau el rokui. Me ng kede mereng a sulir a rechad el oureor er a chelsel, e sola e di kluut el kmal di mechar a ulebongel, me ak kmal di lmuut el di nguu tia el techall e mo mereng a saul er a rechad er a Belau, kirel a klaumerang er tir er aika el mla mo merek el betok el rak. Sola e lmuut el olengit a klengeltengat me a nglunguuch sel tokuni, ak kmal olengit a sengkio el kirel tia el rurt er kid. A kumerang el uase kede mla dmak er aika el mla mo merek el kmeed el 12 years, e ungil a ureor el dongetmokl, lak a rengud el mengetmokl a urered, e me ng dirk semeriar, me ng a debong, e kede oumerang el uase ng melemolem a urered el meleketek er tia el beluad er a Belau, el lmuut el nguu el mo ungil. Me a klengar er a rechad er a Belau, de luut el osiik a rolel, e de luut el ongasech el mo er a rebek el chad el rokui. Ngak a dirrek el kmal oureng er a ungil budech el sengkio el mo er a rechad er a beluu er a Belau el rokui er chelecha el me el ongeru el ureor. E lak mobes tia el sengkio a llemelted a rechad er a beluu. Ng di osisiu el taem el ngerachel. Me a kulengit el uasei bo moutekangel er a ongeru el ureor el smei, sumas a chelsengum e bo mkiast er a sengkio er kau. Le tia el sengkio er kau, tia kid a mo determine er a kuk teletelel a orretel a kabelment er kid er aika el merael mei el eua el rak. Me ak di nguu el mo er isei kid el lmuut el kmal mereng a sulir a rebek el chad el rokui. Sola e olengit er a Rubak el Dios me lolemolem el omekngeltengat er tia el beluad er a Belau me lungil el sel bechakl el beluu el merael bedul medad. Sola e mechar a ulebongel me ng a le ng diak mobes, ngike el number one er a ballot. Kom kmal mesulang el rokui. Aki chad er a TMC e mereng a sulel a Vice President. A di klaumedengei er kemam el kuk kirel ngka el candidate. Ak medengei el uasei ngka di mle kekerei el chad e mo chad er a llach. Me ng betok a ikel mle mellomes er uldasu el ulusbech el olengeseu er a rebetok el chad er a Belau er a kuk di mle urerel a bedengel. Dirrek el mlo er ngii a techellam el obengkel el senator. E dirrek el somam el mereng a sulem er aika el merekong el eua el rak el bo sebechem el kuk Minister er a Justice. Me a beluu er a Belau a tekoi me a tekoi e kede selbechakl el me lmuut er chelechang. Aike kuk di somam el kemam a mereng a sulem el kirel. E kemam a olengit er a rechad er a Belau el uasei sel longtil a Vice President a klou a belkul el tekoi. Bo mungil el orrenges, bo mungil el omdasu, mereng a sulem el doluluuch el kirel tia el beluu. E kemam a olengit er a rechad er a Belau el uasei sel longtil a Vice President a klou a belkul el tekoi. Bo mungil el orrenges. Good luck. Sei a di mer tiang, kemam a olengit er a rechad er a Belau el uasei sel longtil a Vice President a uriul er a ongeru el ureor. El candidate el rokui a mo melemolem me aike. Sei a di mer tiang, kemam a olengit er a rechad er a Belau el uasei sel longtil a Vice President a uriul er a ongeru el ureor. El candidate el rokui a mo melemolem me aike. Sei a di mer tiang, kemam a olengit er a rechad er a Belau el uasei sel longtil a Vice President a uriul er a ongeru el ureor. El candidate el rokui a mo melemolem me aike. Sei a di mer tiang, kemam a olengit er a rechad er a Belau el